Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Bang udah beliin catnya. Warna apa, Bang? Merah bata. Merah bata. Kenapa? Kayaknya mah nggak bakal suka deh, Bang, warna merah batu bata. Emak sukanya warna apaan? Warna putih aja, Bang. Biasa, biar kelihatan bersih. Kenapa lu nggak bilang dari tadi? Ya, Bang nggak nanya. Edin, lu ngapain sih dari tadi mundar mandir aja? Masuk kamar, Be. Ngapain lu ke kamar? Tidur? Kagak. Kagak apanya? Jam segini lu masuk ke kamar. Bukannya dagang lu, sono. Ada-ada aja lu ah, kelakuan lu. Apa mau kemana? Berisik. Mau tahu aja kamu. Bapak lu kemana, Bob? Engkau ngeledek. Ngeledek apaan? Masa nyari papa ke kolong-kolong meja? Emang papa segede kucing? Gua nyari sendal gua. Lu lihat kagak? Kira nyari papa sampai ke kolong-kolong. Hah. Ada-ada aja lu. Lihat kagak? Lihat, tadi sih pergi, tapi nggak bilang mau kemana. Bobby. Gua nyari sendal, bukan bapak lu. Oh, ada tuh di dalam, Kong. Bawa sofa. Ngomong dari tadi. Kong mau kemana? Bukan urusan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngantuk, Bang. Kagak. Emak mana yang? Pengajian. Oh iya, Bang. Tadi Ma bilang katanya Ma mau ngecat rumah. Ngecat rumah? Semuanya? Enggak, katanya pagar doang kalau nggak salah. Ya udah dah. Habis nganterin kue, ntar abang beli catnya. Paling sekali cukup. Iya, Bang. Mbak Tati, Surti sama Mbak Yanti pamit pulang ya. Emangnya udah selesai? Belum, masih ada satu lagi tinggal masuk-masukin ke toples. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, panggilannya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Oh, Masya Allah. Aduh. Op. Mau kemana lu, Jak? Mau nganterin kue disuruh sama emak. Gitu. Ya udah, gua nebeng sampai rumah Haji Murad ya. Lah, rumahnya Haji Murad kan tinggal jalan doang noh. Wah, kalau ada tebengan ngapain gua jalan kaki? Udah. Ngapain lu beli cat, Jak? Emak mau ngecat pagar katanya. Hah? Ngecat pagar kapan? Ntar siang kali. Iya. Gua bantuin ya. Bantuin apaan? Bantuin ngecat pagar. Boleh ya? Ya, ya. Serah babe dah. Ya, gitu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, Bang udah beliin catnya. Warna apa bang? Merah bata. Merah bata. Kenapa? Kayaknya mah nggak bakal suka deh bang warna merah batu bata. Emak sukanya warna apaan? Warna putih aja bang, biasa biar kelihatan bersih. Kenapa lu nggak bilang dari tadi? Ya bang nggak nanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Kagak bisa dituker, Yang. Masa bang? Iya, orang tadi yang dagang bilang barang yang udah diambil nggak bisa dituker. Abang ngambil nggak beli? Beli, maksud abang udah dibeli nggak bisa dituker. Oh, Ya udah dah, ntar abang beli lagi cat warna putih. ya udah bang, sekalian nih anterin ke rumahnya Bu Rohani di Rawa Bebek 9 ya bang. Ngapa nggak dari tadi sih sekalian? Yang ini baru kelar bang. Im, handphone lu baru? Baru dari Hong Kong. Kagak. Kalau kagak kenapa lu liatin terus? Gua lagi nunggu kabar dari si Ojak. Oh, mau ngebantuin ngecat tadi? Iya, Di. Ulu-ulu babe daripada ditungguin mending ditelepon atuh. Di, gua bukan kagak mau telepon si Ojak. HP gua kagak ada pulsanya. Gua pinjem dah punya lu. Ulu-ulu maaf be, bukannya saya nggak mau ngasihin. Saya juga sama, HP aja nggak ada pulsaan. Ngapain lu ngeliatin gua? Gua juga yang ketempuan. Gitu dong, Rod. Sini gua telepon dulu. Kagak nyambung. Coba lagi, Rod. Coba lagi. Oh enggak. Aja lu. Kenapa, Mot? Au. Dari tadi kayak gitu. Kamu kenapa, Pur? Nyari tiket pulang. Dapet. Kalau dapat gue gak bakalan repot begini. Tadi bukannya kamu habis dari terminal. Iya, Terus? ada, Nah itu ada. tapi mahal. Kamu mah Pur. Mau murah atau mahal, buat kamu mah sama aja. Ya beda lah, sama aja gimana? Sama, Pur. Sama-sama nggak mampu beli. Diem lu. Ah, lama amat si Ojak kagak ada kabarnya. Mana lu, Im? Gua nyamperin si Ojak. Ulu-ulu babe mau nyamperin kemana? Ke pangkalan. Ya ke rumah si Mae. Udah tungguin aja di sini. Gua ngapain gua nunggu di sini? Mendingan gua nunggu di sana keruan. Di sini aja ngobrol. Ngapain ngobrol ngalor ngidul kagak juntrungannya. Gua jalan dah. Egois lu, Im. Biarin gua egois. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulu-ulu itu si babe. Tis, lu gak punya teman orang Semarang? Punya Siapa? kamu. Maksud gue selain gue. Nggak punya atuh, Pur. Teman-teman saya mah paling juga orang Sukabumi semua. Kalaupun dari daerah lain, paling dari Garut, Sumedang, Bandung, Tasik. Emangnya kenapa? Gue lagi nyari teman-teman gue yang orang Semarang. Siapa tahu tahun ini mudik, terus gue bisa nebeng. Oh, ada. Sejauh ini sih belum ada. Belum ada yang pulang. Belum ada yang ditebengin. Kamu nebeng aja tuh sama teman saya. Ke Semarang. Ke Sumedang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Beh? Emak lu ada, Tat? Lagi pengajian, Beh. Lah, pengajian. Masih lama ya? Biasanya sih masih lama. Oh,